Tam imał się dorywczych zajęć. Pracował jako woźnica tramwaju konnego, a podczas samej wystawy pełnił funkcję tłumacza w austriackiej sekcji organizacyjnej. Półtoraroczny pobyt we Francji poszerzył jego horyzonty. Jednak ze względu na trudności finansowe Derdowski musiał wracać. Część drogi do kraju przebył pieszo, z biedą u boku. Na stałe osiadł w Toruniu w 1879 roku. Rozpoczął wtedy pracę etatowego dziennikarza i literata w redakcji Gazety Toruńskiej, z którą współpracował już od pewnego czasu. Był to najpłodniejszy okres w jego twórczości. Derdowski pisał artykuły społeczno-polityczne i felietony, redagował dział Wiadomości Potoczne, zawierający informacje lokalne z Pomorza i Kaszub, a także wieści z 3 zaborów i ze świata. Jako redaktor często popadał w tarapaty. W pruskich realiach jego publikacje nieraz uznano za wywrotowe. Kilkakrotnie stawał przed sądem za artykuły rzekomo godzące w porządek publiczny lub czyjeś dobre imię. Bywał skazywany na grzywny i krótkie areszty kilkudniowe. Najgłośniejszy proces, w którym go pozwano, dotyczący obrony polskich rajców miejskich w Bytowie, zakończył się jednak umorzeniem sprawy. Pomimo tych przejściowych trudności, praca w gazecie przyniosła mu uznanie i stabilizację twórczą.